Durante aña bai bon, nos ta tin diferente actividad. E único parti fastioso ta cu nos a ripara cu hopi miembro di nos a fayece, mas cu 60 miembro di januari pa awo. Anto esey a haci nos un poco preocupa pasobra si bo wak den e ultimo paginanan di e corantnan bo ta wak tur dia practicamente nos grandinan ta muriendo, ta bay laga nos. Anto mi a haci un investigacion riba esey y mi a publica algo asina tambe y mi ta spera cu instancianan concerni bin cu un investigacion riba e asunto ey pasobra pa un isla chikito asina anke cu nos tin envehecimento formal ta tumando lugar e no ta normal. Anto y un pais cu nos ta bisa educa mester haci investigacion pasobra a base di investigacion cu bo ta haci bo ta fiha un maneho. Esey ke men cu nos grandinan cu tin malesa cronico no ta haya e cuido cu nan mester haya, anto pesey por ta nan ta bay prome cu tempo. Nos ta tin hopi actividad y por ehempel dia 17 nos tin un bus trip pa wak e lusnan di Pasco y pa cera aña nos tin un pagara tambe dia 29. Dus y durante aña nos ta tin diferente charla, actividadnan, baile cu tur e cosnan. Dus nos miembronan ta hopi activo y nan ta gusta. Awe nos a kibra record di asistencia pasobra nan nan ta gusta, miembronan ta gusta. Te hasta no miembro ta gusta, pero nan ta busca un miembro pa introduci nan. Nos no por keha, dus mi ta spera cu miembronan tampoco, nan tampoco, dus miembronan tambe ta contento cu locual nos ta organisa pa nan. Semper, opa den luna di december e ta tene su comimento di Pascu caminda cu hopi hende ta ta presenta y nan ta gusta bin pasobra semper nos ta sirbi un cuminda bon y nos ta percura pa un banda hopi conoci toca pa nos miembronan y nan ta bin cu placer. E biaha aki dor cu ta Rincon Boys nos a yega te 590 asistencia anto locual ta hopi bon pa nos. 2025 a bay cu hopi contratiempo pero toch nos a sa di supera nan y mi ta spera cu 2026 bira un aña caminda nos grandinan no tin cu warda por ehempel den tur e listanan di espera pa con ta bisa cuido specialisa y mi ta spera cu nan hisa tambe nan poder di compras pasobra e fonan tur cuminda ta caro den tur den supermercadonan cu bo drenta cuminda ta caro y nos ta haya keho tocante esey pero den un reunion cu minister el a bisa mi cu nan no por controla e prijs di e supermercadonan pero nan lo bay purba hisa e forsa di compra di nos miembronan y nos ta spera cu nan cumpli cu esey. Anke mi ta extraño cu vooral e cumindanan basico cu ta necesario pa nos hendenan, nan mester controla esey. Pero ya, ta minister ta papia. Dus nos tin cu keda hala nan atencion.